Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaja, Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio i solitud, puro i eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu fo'i laman, refugio pa solitud, puro i eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Awe nos ta traha di un otro computer, kese ta senta e silencio ku a kai. Mi ke para ketu un ora bo dia nos amigunan di Facebook ku ta den Reino aki bandanan i tambe na Hulanda i rònt parti di mundu. Bon bini den e programa djawe kaminda nos tin komo invitado nos tin Mister Wilda Larmonie, ex minister di SOAW i tambe lider di Partido Nashonal di Pueblo. E letra ku nos ke para riba dje ta e kantika pasobra sèt ta bisa Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais i un pais. Historia di pasado, presente i futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kòrsou ta un mundu a ku mundu a krea na Karibe su bentaha, Isla Puerto, bahia di historia, konsuelo di porta, playa di alegria, rosea pa biahero, for di leu o fo'i laman, refugio i solitut, puro i eterno. Pero ta bisa tambe kueba pa malechor, sentro pa kurioso, soberano inklinashon di esensia i deseo. Kòrsou, mi ta testigu di bo eksistensha pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Ta p'esei Kòrsou, mi pais, bo pais, nos pais i un pais. Anto no ta un tema mas importante ku awe, pero djis nos ta bin bek ariba loke mi amigo John, Johnny Tuehut a pone komo punto di salida. Pasobra el a bisa, Mi ke pone un ehèmpel, un simpel statement pa pensa. Si nos aparato di kòntròl ta funshoná asina bon, kon bin tin asina tantu korupshon i inefektividatnan den nos aparato gubernamental? Awor, boso ta kere ku si nos bin ku lei di outorisashon pa situashon speshal ku e aparato di gobièrnu di ripiente ta bai funshoná mas mihó? Miéntras nos ta traha ku otro, nos mester sòru ku nos no ta krea i no ta skibi nada ku tin ni sikiera e sneif di ke trata otro inhumano. Kon ta kon ta deal ku e situashon speshal pa logra yuda otro mester ta e punto di salida. No kon pa hasi kos ku ta kontrolá otro pa loke ta trata e efektividat. E liña kòrá den nos komunidat mester ta ku nos ta organisá nos mes komo hendenan den mesun komunidat pa yuda kontené e krísis ku nos ta den i proyektá un futuro mas mihó pa nos hendenan. Ku esaki mi ta yama bon biní na Ashley ku lo ta den e programa huntu ku mi. Ashley, bon dia. Bon dia Tico, bon dia nos amigunan di Facebook. Nos ta contento cu nos por ta aki na un bia mas, cu Dios a duna nos un dia mas. Cada un di nan ta un regalo. Y um, mi ke agrega un punto mas riba locual cu Tico bisa awe, cu hopi bia um, nos ke crea um, leynan pa restringi, pa tene, pa tene ordu, etc. Pero den caso di calamidad, den caso di desaster, den caso di cualkier momento di crisis, mayoria bia, y nos a mustra esey tambe den e den e pandemia aki, mayoria bia comunidadnan ta bini hunto pa yuda otro. E no ta asina cu ta bini um, destruccion, hende ta sali pa bai kibra coyende, keseynan, no ta berdad. Sientífikamente ta pruebá ku ora bin un desaster, ora bini un un daño di naturalesa òf kualke kos, bo ta mira ku e hendenan, e komunidat ta bini huntu i nan ta yuda otro, nan ta wak ku kiko nan por yuda otro kuné. Anto p'esei mi ta komprondé e ora ei ta kon ta pensa ku ora ku tin un momento di krísis, ta bai bini ku leinan ku ta bai oprimí bo i i hasi bo laga bo sinti bo manera ta un terorista bo ta. E no ta korekto i mi ta kere ku mester revisá i papia bon kla ku e komunidat. Tambe mi ke kòrda ku e e reunion Tico, e reunion tabata pa bai tuma lugá Tico. Ban trese Ludmila aden promé, despues nos ta bini riba esei, sierto? Pero Tanto nos ta papia, pero ta bon pa nos sa si ke reunion tabata bai tuma lugá. Nos ta trese Mila paden, anto despues nos ta sigui kòmbersá. Sí. Mòrdu bon dia, señora Ludmila Larmonie. Nos ta kontentu di tin bo den e programa awe. Anto nos ke tene naturalmente for di abo komo lider di Partido Nacional di Pueblo, saliendo for di e punto di bista ku den radio, den korant, den politiko, tur a sali bisa, pero nos a splika, nos a papia. Pero hende no kier a tende, pasobra hende no ta konfia. Kon boso ta bai deal ku e krisis di konfiansa aki? Bon dia Tico, na prome lugar danki p'e invitacion, bon dia Ashley, un bon dia pa tur nos siguidornan di Facebook, nos ta sumamente contento cu e invitacion. Nos ta bisando Kòrsou ta pasando den momentonan sumamente difísil, pero e reto mas grandi ku pais Kòrsou tin ta e reto di konfiansa. Den momentonan aki nos ta mira ku ta biba un deskonfiansa enorme den pais, anto esei ta trese kuné ku pueblo no ta bai di akuerdo mas ku manehonan ku gobièrnu a bin ta hiba. Pasobra simplesmente nan a mira pa muchu largu tempu ku gobièrnu no tin nan bienestar na pechu. Anto ei bo pone un punto di bista sumamente fuerte dilanti. Kiko skucha mi? Pasobra. Sí, sí, sí. Ya, bo ta skuchando mi? Ta skucha mi? Sí. Sí, mi ta skucha bo, nos ta skucha bo. No, ta un punto hopi skerpi esei ta. Kaminda bo ta bisa e pueblo no ta no ta konfia mas i no ta skucha. Ta nifiká ku di un banda. Polítikonan kere ku si nan habri un kuenta di Facebook, skibi esaki, skibi esaya, graba kos ku nan ta hañando hende ta sigui nan, pero nan no ta siguiendo nan. Si bo wak e konferenshanan di prensa último, niun hende no ke sigui nan. Si bo wak parlamento, niun hende no ta sigui. Ta nifiká, i si bo wak, mi amigu ta sali bisa yera, nos a bisa ku e fe yüni, òf e yüli, ògùstùs, sèptèmber, pero niun hende no ta lesa bo. No, kualke korant ku sa di bisa, mas splika ku e foi juli, augustus, september. Loke tin di kòrda ta wak ku hendenan no ta skucha nan ni lesa nan. Ke si kon nos ta ban hasi? Sa Wak nos tin ku bai bèk no pa pa pueblo komprondé ku pa gobernantenan komprondé ku e pueblo nan tin ku manehá pa e pueblo. Den momentonan aki e pueblo ta gewoon cansá y cargá. E pueblo ta pasando den momentonan sumamente difícil. El a ñe cu un pandemia di covid riba su stupi. For di maart tin hende cu a perde nan trabou. Nan no sa con nan ta haci pone cuminda riba mesa pa nan y nan famia. Nan ta mira di un banda gobierno ta priminti yudansa, pero e yudansa no ta yega. Úniko kos ku nos ta mira ku ta via di Hulanda a kuminsá e trayekto di di via Krus Kòrá pa yuda ku un pakete di kuminda, pero e problema ta muchu mas ku un pakete di kuminda. Bo ta mira bo gobernantenan ta sali bisa ku ta bai habri pa bo haña nou, ora tin ku parti nou atrobe bo ta mira ku asta den momentunan di krísis E pueblo ta mira ku tin diskrepansia i tin favoresementu di ken ta bin na remarke si òf no. Anto ora e pueblo e tin ku wak kon e ta sali, e tin ku wak kon e ta hasi pa pone pan riba mesa. Anto esei ta nifiká ku e no tin tempu mas di sinta skucha gobièrnu, e no tin tempu mas pa sinta wak kiko ta wòrdu papiá den un parlamento ku kasi kuater aña largu no a hasi nada ku no ta bai di akuerdo ku tur loke ku gobièrnu bini kuné. Anto e pueblo a disidí ku bo sa, ta mi tin ku wak kon mi ta survive, dus mi no ta skucha ni rueda di prensa, ni mi no ta sigui parlamento, pasobra awe bo ta bisa mi A, mañan bo ta bisa mi B, ora mi kere ku mi por sostené riba bo pensamentu aki, awe bo ta bis'é, mañan bo ta kambi'é. Dus e pueblo a deskonektá kompletamente for di realidat polítiko. Anto esei ta trese pa nos komo un partido, un filosofia demókrata kristian, hopi trabou pa ban konvensé e pueblo bèk ku no mester pèrdè speransa, no mester pèrdè konfiansa i duna nos e oportunidat pa nos daba ku e por hasi diferente. Sí, anto komo bo bisa usando di di kuna kristian, Bo mester sa ku e Beibel ta bisa nos ta bibando den un tempu bastante kritiko, un tempu bíblikamente marká di un kantidat di sosedimentunan i den e sosedimentunan ta e echo ku Satanas mirando ku su tempu ta kòrtiku e ta uniendo tur e forsanan di e gobièrnunan mundial pa tòg purba moda si e mes no por krea un gobièrnu ku lo por solushoná problema di humanidat i nos sabi komo e ta diabóliko hopi di e lokual ku e ta bai hasi ta influenshá den forma diabóliko ku un kantidat di skemanan ku ta trese hende ku e pone hende haña rel. Foral esun di ku hende lo ta marká si bo no ta hasi loke e bestia ke lo bo no por partisipá den hasi komersio den provechá esaki esaya. I hendenan ta mira den e echo ku ta bai bin vasinashonnan ku hendenan no ke sin sabi ku kosnan ta di tèst, un temor ku nos ta drenta den e époka aki. Kon abo ta mira e asuntu ei? Bon, mi ta mira ku nos hendenan ta bibando den tempunan sumamente difísil. Es tristu no para ketu i wak nos komo komunidat tin ku ku dia. Anto, wak, pa Partido Nashonal e ta un reto, e ta un reto sumamente grandi, pasobra tur dia, kere mi, tur dia nos ta haña hende na nos kas pueblo ku ta bini ku ku un òf otro doló ku no ta haña un kaminda pa deputá e doló ei. Anto, abo ku ta sali for di e prinsipio Demókrata Kristian ku nos partido ta lansa riba e balornan i e normanan universal, nos si tin ku sali i wak kon ta hasi duna kontenido. Kiko mi ke men? Pa un ehèmpel asina fásil, un hende den su doló ta sali ta i buska yudansa na e ministerio indiká. Pero ora e yega einan e haña komo kontesta ku bai bini bèk aki dos siman pasobra simplemente nos no tin mas formulario pa yena. Anto e hende ta keda pará den kaya, ok, kiko mi tin ku hasi? Paso e hende ku ta duna e servisio no ta pone su mes den sapatu di e hende. Masha tempu e hende pa nos a bira No a bira e motibu pa nos sali kas i i hasi nos trabou. Anto esei bo ta mira ku bo tin un gobièrnu, ma bin ta bis'é no ku tin kuater aña ta goberná lomba pa e pueblo. E pueblo ta pasando den momentonan difísil, pero e no tin un kaminda pa e depositá su su ansha, su angustia. Anto ken tu bai bo ta keda batiele. Ku medidanan, si mi ke djis kue e lei ka subi mesa, bo ta keda bati ei kede un i ku dado momento e no sa mas kiko e tin ku hasi. Anto loke ku tin ku a trese dilanti, e ta tende tambe ku ke bin ku vakunanan ku ainda no ta di tèst ku tur e konsekuensia ku ta ta chep ke hinka den hende pa por dominá hende. Anto ora bo mira e maneho di bo gobièrnu ku ta bin ta práktikamente pa eliminá tur, nos bisa tur derecho ku e tin, anto yori bo ta hinka hende pa kuminsá pensa kisas e loke nan futiko ta trese dilanti por tin algu di bèrdat, ta p'esei a kuminsá prepará e pueblo den un direkshon. Rumila, bon dia. Mi ta mi ta contento cu bo por ta den programa awe. Ah, mi tin um, mi tin un pregunta, mi ta sigui riba locual cu bo ta bisa ei paso no ta solamente e e parti di um, e e vaccine, e chip, pero bo ta haña tambe cu um, ya ta papia na diferente manera, diferente caminda bo ta tende, bo ta lesa, bo ta compronde cu den e vaccine aki mes tin cosnan cu tin cu ca of tin cu atende cu bo DNA cu ta bay cuminsa modifica hende, cu ta bay cuminsa molestia cu hende su su sistemanan. Purba na hasi mas tantu hende outismo posibel, ke meni pa pone hende drumi, etcetera. Ke meni e e informashon ta asina amplio den e mundu di awendia ku awor aki ta nervioso so hende ta birando, ya nan ta nan ta bisa bo ku bo mester vaksiná i e echo ku bo tin ku vaksiná si bo no hasiel na bo kas, na bo dòkter, etcetera. Mientras e echo ku ora bo bai biaha na aeropuerto nan ta vaksiná bo. Ke men di ora bo mester keda vaksiná kon ku bai bin. Ante e kosnan aki ta trese pániko den hende. Awor ku tur e panik, ku tur e pánikonan ku ta kreando kinan den e hende, awor ta bini tambe riba dje un lei ku ta bai buska manera di kita tur derechi di hende for di nan na momento di un òf otro kalamidat. M'a komprondé ku sientífikamente ta probá ku ora tin kalamidat, ora tin krísis, kosnan naturalesa, ora ku tin desasternan natural, etcetera, mayoria bia e hende, e siudadano ta komportá su mes den forma di yuda. E ta sali pa bai wak ken tin mester di yudansa. Den e pandemia aki di Covid diesnuebe na Kòrsou a keda pruebá ku mayoria hende a sali fo'i nan kas pa bai buska manera di wak ken nan por yuda. Anto e ora splika mi ta kon bini ta bini ku reglanan pa oprimí i tene e hende manera ta terorista e ta. Bo por splika mi algu di esaki? Bon, manera Ashley a trese dilanti, bèrdat, na momento ku tin krísis, e promé instinto di un hende ta di yuda, di sali i yuda. Dikon? Pasobra na e momento ei nos ta realisá ku nos tur ta den mes un boto. Na e momento ei nos ta realisá ku no tin diferensia mas di entrada, di trabou, nada di eseinan no ta importante mas, pero un Nos tur tin un solo meta ta sobrebibí. Anto kon bo ta yuda otro? Ta p'esei mi ta bisa e lei ku a bin kuné riba mesa, si nos mester bin ku un lei di ku bo ta haña kon bo ta atendé den temporada di krísis, sí, pero e embergadura i e e manera ku bo ke mira ku ke bin ku e lei aki ku bo por eliminá derechonan fundamental. di un hende, anto kaminda no tin klaramente deskribí kiko nos ta komprondé bou di un situashonnan di emergensia, pasobra e e e definishon ta asina amplio ku tur kos nos por pusha bou. Mas ku esei, si bo sigui mira mas patras den e lei, konforme artíkulo 28, e nan ta asta sigui duna un solo persona. E ta duna e outoridat ku anke no ta trata di un periodo di krísis òf di kalamidat, tòg por hasi uso di artíkulonan di e lei. Anto e pregunta mester ta, dikon? Wak, nos a bin ta pasa den temporadanan kaba promé ku Covid, ya kaba ta tin diferente bia ku pueblo a laga su bos resoná. Pero pueblo a wòrdu pushá den un huki. No lubidá ku nos ta tin un spuit traangas djis pa e solo echo ku nan manifestá. Den un manifestashon bo tin ku premirá ku ta bai tin disturbio si òf no. Den e kaso aki bo ta mira ku no a premir'é, pero n'e momento ku a hasi uso di e e traangas ya kaba n'e momento ei e pueblo tabata ta kalmá, e tabata ta sintá. Dus bo ta mira ku ku tur e leinan ku tin en place ya kaba bo ta mira ku ta hasiendo mal uso di poder, anto bo ta puntra bo mes komo siudadano, ora mi bin ku e lei aki, ku e lei aki ta riba mesa, ki garantia mi tin? Atrobe nos tin ku bai bèk na prinsipio, pueblo no tin konfiansa den su mandatarionan, pueblo no tin konfiansa den su parlamentarionan, ta p'esei e pueblo ta buska moda di tin e control den su man. I Ashley a bisa, ora bo lesa tur loke ku ta tuma lugá, mentalmente bo ta brua i ora bo mira ku bo gobièrnu ke bin ku un lei mesora bo ta kuminsá konopá tur kos na otro, anto bisa, ah, bo a mira, ta den e direkshon einan ke bai. Anto despues ke kulpa e mesun pueblo ku ta e no por lesa, e no ta komprondé hulandes, ta e no ta komprondé kon e lei ta hinká den otro. Pero kiko abo komo gobernante òf komo parlamentario a hasi pa e pueblo por komprondé kiko bo ta bisa? Netamente p'esei mi ke puntra e ora ei, kon bini e ora ei ku nan por bisa bo ku e pueblo no ta lesa? Mayoria bia nan ta bisa bo ku a pasa un lei poko dianan i ku e hende, e pueblo no tabata sa mes ke lei a pasa, e pueblo tin ku lesa. Anto no ta informá e pueblo, ta ken tin ku informá e pueblo, no ta esun ku ta kreando e situashon ku ta bini ku kosnan nobo pa e hende mester sa dikon ta bisa e pueblo ki de pueblo tin ku bai buska su informashon. Un ta abo komo lider mester bin duna e pueblo e informashon ta kiko bo ta bezig kuné pa nan por sa, pa nan por aprobá òf no. Kon bini bo ta bisa mi ku ami tin ku bai lesa? Ta sali for di e punto di bista ku ta bisa iedereen ag de wet te kennen, ke men tur hende tin ku buska e leinan, pero bo konosé bo komunidat pa kual bo ta manehá. Ta p'esei nos a bin ta bisa gobièrnu tin henter un maneho di un servisio di komunikashon. Mi ta kere dikon no ta hasi uso di na momento ku bo ta bini ku leinan, foral leinan ku tin enbèrgura. Hopi bia di kon bo no ta bini ku siklonan di informa, di kon semper nos tin ku traha di patras bai dilanti, di kon ta na momento ku e pueblo reklamá e ora e abo ta sali pasobra bo ta bezig riba un trono ku bo ta lubidá ku bo ta bezig ta manehá pa e pueblo. Anto ta bo tin ku sòru pa e mensahe yega na e komunidat. Ta p'esei bo tin aparatonan na bo disposishon. Anto yori bo tin ku hasi uso un tiki mas, stòp di hasi pa kore bo kampaña personal, pero hasi uso di nan pa netamente e un un komunikashon di gobièrnu, un lei pasa den parlamento sali bo splik'é, splik'é na plaka chikí, splik'é manera ku pueblo ta komprondé. No bin splika mi riba un nivel, paso abo komo gobernante bo sa e nivel di bo komunidat. Anto bo sa kiko esei ta nifiká i anto yora abo tin ku baha na e nivel di e komunidat i no visaversa. Mi ta mira ku na na e okashon aki, ne ka den e kaso ku ta pasando aki, m'a mira ku e reunion tabata pa bai tuma lugá. E reunion tabata pa bai tuma lugá djaluna. Djabièrnè a sali un persona menshoná e kos aki den e lei aki den aire. Tur hende a kue el a bai viral. Mesora djasabra pa djasabra num ya kaba gobièrnu a anulá para e reunion di djaluna, kende den wikènt nan a para e reunion di djaluna, anto despues bisa ku nan ta bai splika e lei. Dikon ta bai splika e lei despues ku a para reunion? Pasobra e ta duna mi un impreshon ku e lei lo a bai pasa den parlamento sin ku niun hende mester a haña niun splikashon, anto kaba E ora i numa bai les'é, pasobra bo no sa lesa bo leinan tòg? Ki men di, bai informá bo mes riba e lei ku nos a kabi pasa den parlamento aki. Men di, asina i ta trata ku e komunidat aki, segun mi. Bo tin un pregunta, hasiendo un pregunta, Ashley, konsentrá e pregunta. Mi ta kere ta e pregunta, e pregunta e ora ei señora ta kontest'é. Guarda, guarda mi rato, mi pone, mi pone un punto clave. Rudmila no ta gobierno, no haci pregunta di gobierno, no haci statement di gobierno. Si bo ta haci cierto cosnan no bay bon, converti den pregunta, anto haci Rudmilda e pregunta, si e no ta ta obvio cu Ta anuncia un reunion djaluna, pero djasabra ora e europeo hulandes ta subi caya, despues di un video cu awor no sabi cu a bay mei 42 mil viral, ta cambia mesora e decision aki nan. Con abo ta interpreta esey, señora Lamini? Danki, Dico. Bon, ami ta interpreta cu no a, ami ta a interpreté ku no a verwacht ku pueblo lo a lanta asina kontra di e lei. Mi ta kere lastimamente pa bisa, no Tico, hopi bia komo yu di tera nos ta laga nos bos resoná den diferente aspekto, pero no wòri ku nos ta keda riba e direkshon ku ta kana i ta pasa loke ku tin ku pasa. Mi ta kere awor un hulandes europeo a sali kritika e lei asina. Ku hopi hende kore den momento ei bisa anta asina ki e kos aki tanto no anto Yori a bisa no wanta laga nos para ketu un ratu wak kiko nos ta hasiendo kaminda mi ta bisa nos mester kuminsá siña anto esaki ta un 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 autokritika pa Partido Nashonal mes ora nos drenta den gobernashon nos tin ku kuminsá di manehá pa e komunidat. Na momento ku nos ta bai bin ku leinan, ban den sentronan di bario, ban kuminsá splika e komunidat e intenshon ta pa tal intenshon i pakiko mi tin ku bin kuné, kiko ta e motibu, kiko mi ke logra i pakiko le ta bon pa bo. Anto duna hende rondé pasobra a gobernashon ku m'a traha delantá, m'a splika ki tin kana, duna e mester kana ku bo den e trayekto pa bo por haña, pa bo por haña e, laga nos ta yama e draagkracht di e komunidat ku ta kana ku bo den bo prosesonan di maneho. Anto einan nos tin ku bai yega. A mester be pregunta skerpi skerpi. Si. E pregunta ku mi ke hasi ta esaki ta, abo tabata minister di SOAW. SOAW ta komprondé di bèrdat e doló ku e pueblo aki ta pasando aden sosialmente i sikológikamente? No. Den un palabra mi ta bisa bo no Tico dikon atrobe mi ta bisa bo ta tur dia ta haña hende ta bini na kas di pueblo ku nan dolónan i e kontestanan ku nan ta risibí di e e e ministerio ku tin ku atendé ku e dolónan tin ora mi mes ta keda flabbergasted ku un hende por duna hende ku ta den situashonnan di doló tipo di contesta na asina. Anto yo e unico contesta mi por tin no, mi ta kere nos no ta comprende of nos ta bagatalisa e dolor y e sufrimento cu nos hendenan ta pasando den diariamente. Entonces esey ta sumamente lamentabel. Y ora e pregunta ta, mi sabi cu bo ta liderisa un partido. Ku na antes tabata tin bon akogido seke pueblo, pero komo hende, mirando loke ta pasa den nos komunidat, e no ta desanimante pa mira ku nos a kue un rumbo kaminda e gobièrnu ku parlamento ta desfunshonal kompletamente i ta hasiendo loke nan ta kere ta bon pa Kòrsou i historia lo ta e testigu lo kondená nan si òf nò, pero ku nan no tin ningun interes di hasi i skucha e pueblo, anto ta tuma ta tuma desishon anto pueblo ta kuminsá sinti ku nan ta bai pèrdè tur oportunidat di nan awor aki, pero e futuro generashon ku ta sigui tambe lo pèrdè si paso ta hisa nos patrimonio nashonal duna tur hende kibra nos kultura, kenka kultura ku enseñansa den man di Hulanda. Kon abo ta mira esei komo partido? Kon boso ta haña forsa pa bisa, wèl bon, eigenlijk tin asina tantu prioridat, pero nos ta drenta djasina aki pa nos deal efektivamente ku loke ta pasando? Sí, manera bo ta bèrdat e tin hopi reto, Kòrsou ta pasando den hopi momentonan difísil. No tin a base di nos nos a traha nos plan stratégiko ku nos a bisa oke tin nuebe ministerio pero bo no por bai den kuater añanan, bo no por bai kambia tur. Kiko nos ta duna prioridat? Tin ku pone prioridat. Anto pa nos yora e prioridatnan ku nos a stipulá ta Tende ku nos es dikon einanan ta kaminda nos ta forma hende den su totalidat. Ora bo kue enseñansa i enseñansa ta kore den tur aspekto, den tur loke ku bo ke bin kuné. Dus bo tin ku para ketu wak kon bo ta fortifiká parti di enseñansa. Na mismo tiempo nos tin e parti di ekonomia ku bo tin ku sòru kon bo ta hasi pa bo ekonomia pick up, paso einan bo ta generá kuponan di trabou, pa bo baha e preshon ku tin, e preshon sosial ku tin den kasnan di famia i ku asina hopi hende ka pèrdè trabou por haña espasio pa tin trabou. Anan di dje bo tin ku atendé parti sosial, pasobra si bo no atendé ku e parti sosial e ta sigui slip, sigui bai mas profundo, anto ta yega un momento ku bo no por gar'el mas. Ta p'esei nos a bisa oke, Ban pone prioridat na e áreanan ei, anto ora bo tin áreanan ei ku bo por a fortifiká nan, outomátikamente e otronan ta lef. Anto nos parti di kultura, esei ta un pa nos un parti hopi importante i forte. Dikon? Pasobra bo tin un ministerio di asuntonan sosial, no, bo tin un ministerio di di enseñansa, siensia, kultura i deporte. Un ministerio asina grandi. Pero bo tin ku puntra bo mes si e aspektonan di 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 kultura ta yando e lugá ku e meresé. Si bo ta hasi hende patriótiko, si bo ta forma hende pa nan por stima nan pais, esei ta nifiká ku hamas i nunka nan lo hasi nan pais daño. Pero bo ta mira ku esei no ta tuma lugá. E área di deporte tampoko ta dando e e atenshon ku e meresé pasobra ku riba e área deporte gobièrnu tin tino ki ta sosodiendo. Ta danki Dios na na otronan ku ta yuda ku sin e meta bo ta mira kon nos hóbennan ta ekselá, pero mi ta bisa si ta di parti di gobièrnu mes no tin maneho kon ta bin hasi ku e área di deporte. Nos tin un parti di siensia ku kai bou di e Ministerio di Enseñansa. Ki dia nos a tende nan a papia algu di e parti ei? Ta p'esei nos ta kere kisas mester bin ku un kambio di struktura. Un minister so por karga un pakete grandi asina? Òf nos tin ku bisa ku nos tin ku ban kuminsá pone hendenan dirigí riba, spesífikamente dirigí riba e áreanan ei. Anto wak unda otro bo ta bai e gastu. Nos tabata tin asta diskushon ku ta puntra, oke, awoki nos tin bintiun parlamentario, e punta mester ta, nos mester bintiun parlamentario? Awoki nos a bira un pais, kon bo ta hasi pa Kòrsou ta mas efisiente? Bo ta komprende? E parti dai nos ta bezig ta analisá, pero nos puntonan di lansa si ta bai ta ekonomia, pasobra e ta e ta e ta probá i ta un realidat e delaster bia ku pais Kòrsou a mira un kresementu ekonómiko tabata bou di Partido Nashonal di Pueblo. Pasobra tin e ekspertisio, tin e konosementu. I tin e abilidat. Anto e ora ei nos tin ku ban bèk, ban wak kon nos ta stòp e bludamentu ku tin ekonómiko i ban stabilis'é i fortalesé pa nos mira un kresementu ekonómiko. I tin un pregunta, tin un pregunta kinan di e hendenan. Señor Henry Isenia ta puntra, Señora, e elekshon ku ta bini aki no mester ta un elekshon pa kampaña pa unidat di pueblo i un kambio den e forma negativo ku politikonan ta profilando? Sigur sigur, mi ta kere e manera ku politikonan a bin ta profilá e ta duna un sintimentu den e komunidat ku tur politiko ta mesun kos, hende ta bin pa nan propio pa nan propio probecho, anto mi ta kere el ta bin aki mester nos mester mira ku tin diferensia entre politikonan, nos tin ku mira ku tin politikonan ku realmente ta traha na bienestar i tin di nan ku bo tin ku puntra bo mes ki bèrdat kiko nan a nifiká pa e pais aki. Anto esei ta den man di e komunidat aki. Úniko kos nos por keda hasi komo polítiko ta trese nos pensamentunan dilanti, pone nos vishon dilanti, pone nos direkshon. Anto e pueblo di Kòrsou mester por mira e diferensia ku tin. Pasobra loke ku a bin ta tuma lugá den e arena polítiko e último dékadanan aki, el a kuminsá duna hende asko di polítika. Anto bisando tur hende ku polítika ami ku bo i tur nos tur su bida. Anto e ora nos mester ta konsiente ku nos ta buska hendenan kapas, ku integridat i honesto pa traha na nan bienestar. Señora, señora bisa, señora kuminsá ku señora su palabranan ku nos ta den momentunan difísil i pa hopi aña kaba nos ta tende ku Kòrsou ta den krísis, a bini palabranan di Kòrsou ta den bankarota, ku tur e e e otro palabranan ku pa años nos ta tendiendo i nos no ta mirando kon e proseso si pa hasi e kosnan prospero, pa hasi e kosnan kana bon, pa nos por haña maske ta un aña ku un gobièrnu por bini na televishon bin bisa e aña ki a bai nos bon, e aña ki nos ta kontentu, nos a hasi tal i tal tantu tantu kos. Kiko ta e vishon di Partido Nashonal pa e próksimo añanan Kon ta bai bòltu e kos aki? Kon kon bosan ta mira ku bosan ke bai bòltu e e e asuntu di krisis, problema, situashon difísil? Kon nos por bai drai e kos aki, señora? Bon, na promé lugá nos a bisa nos mes, nos mester ta honesto ku e komunidat. Na momento ku bo drenta gobernashon bo tin ku wak kiko bo ta enkontrá. Bo no sa Bo por tin programanan di gobernashon masha bunita, pero bo no sa si bo por ehekutá nan, pasobra ora bo yega bo ta mira kiko bo ta yabu kuné. Bisa bo bèrdat no Ashley, ami a haña e oportunidat di sirbi mi pais di 2014 pa 2016, kaminda tabata tabata tin bo por a bini ku proyekto, bo por a traha, tabata tin e espasio finansiero. Kiko a sosodé 2016 pa ku awor aki? Tin ora seka mi mes ta keda preguntanan pasobra nos tabata tin e espasio. Mi ta kòrda e tempu ei e minister di finansas tabata ta pone preshon riba kada minister pa bini ku proyektonan pa asina por hasi uso di e fondonan ku tabata tin disponibel riba nos kapitaldienst, kual ku mi mes persona a trèk Masha proyekto mes i i sòru pa nan a yega na un éksito. Awor aki nos ta komprondé ku Kòrsou ta praktikamente bankarota, ku nos mester a bai hasi un fiansa pasobra no tin fondo. Dus nos tin ku wak un kiko a sosodé ora nos ta kiko bo ta haña, anto ku loke ku bo haña bo tin pone prioridatnan ku bo tin. Anto e prioridatnan ami ta kere den un gobernashon transparente ku e komunidat. Lo si ta ami ta drenta lo mi sali ora mi kaba di hasi análisis. Kiko mi a enkontrá? Splika e komunidat kiko mi a haña mi dilanti. Anto ku e plannan ku mi tin ta esakinan mi por bai logra pasobra mi tin ku pone prioridat pa esakinan nos lo bai traha riba dje pa despues nos kuminsá mira un un desaroyo muchu mas aselerá i saludabel. Netamente riba esaki, señora. Mi ke wak, mi ke bai awo pasobra mi m'a hasi un análisis tokante di e asuntu di skol di fishi. Kon señora ta mira e importansha di skol di fishi si nos mira ku den e añanan ku tempunan ku ta tin skolnan di fishi e nos mes hendenan a lanta nan mes kasnan, nan mes a traha kasnan pa nan mama, ki men di e metsla, e karpinté, e elektrishèn, nan mes a konstruí kasnan pa nan mes i pa nan pa nan famia, pa nan mayornan, pa nan amigunan, etcetera. I esaki netamente a krea un un botsing, un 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 enfrentamentu ku banko, anto e bankonan a haña ku e kos aki no ta no ta kumbiní nan pasobra nan no ta hañando hopi hende ta bin pidi hipotek pa traha kas. Anto kitando e skol di fishi nos a haña, nos a mira ku awor aki asta e middelklasnan, pasobra nan a mira ku pa e próksimo shen añanan lo bai tin klientenan ku ta pidi hipotek di 30 aña pa nan kas. Ki señora ta mira komo un un vishon? Pasobra bo ta mira tambe ku nos komunidat ta gewoon mará na henter e struktura di paga banko pa 30 aña largu den bo bida. Kon señora ta mira e proseso pa bini ku skolnan di fishi bèk i pa asina nos mes hendenan por pasobra awor aki konstrukshonnan ta tumando lugá dor di latinonan, chinesnan, otronan i nos mes hendenan no ta konstruyendo pasobra nos no tin mèsla, nos no tin karpinté. Ke meni kon señora ta mira e kos aki i kon Partido Nashonal ta mira e skol di fishi ku su importansia pa Kòrsou? Bon, un skol di fishi ta un kondishon sine qua non mester bin un skol di fishi. No solamente pa konstrukshon di kas, pero nos tin ku sali punto di bista ku nos mester di hende téknikonan tambe ta forma parti di un komunidat. No ta tur hende a bini na mundu no bai un universidat, pa bai un havo, pa bai un vwo, pero bo ta drenta via un skol di fishi pasobra bo tin mas bo tin mas como ta bisa bo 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 ta mas fuerte den bo mannan bo ta drenta un skol di fishi kaminda bo por siña diferente direkshon bo por haña bo ku metsla bo por haña bo ku hendenan ku ta siña elektrotechniek ku despues djei ta sigui bai un MT un MTS un ATS ku mañan ku Dios kere nan ta profeshonalnan grandi. Dus mi ta kere ku no ta tur hende bin pa siña administrativo. Dus mi ta kere e mester bin bek. Punto di bista di Partido Nashonal ta skol di fishi mester bini bek. Anto ora skol di fishi bini bek bo ta forma bo hendenan den e loke ku nan ta mas fuerte den dje. Anto e ora bo ta yabu ku metslanan pa yuda traha riba kana, bo ta yabu ku hendenan ku ta siña tur otro fishi ku e ora e ku Dios ke ku importa e fishi i ba duna bo hendenan tambe ku ta bai kai for di e sistema eskolar ku no ta kai nan kai, bo mes ta pusha nan afó pasobra nan no tin e abilidat di sinta den un klas i studia Henter ora laga nos bisa administrativo. Anto kasa automaticamente ba pusha nan afo. Nos tabata tin un cu e intencion tabata ta pa esunnan cu e sistema a pusha afo of a scupi afo ta haña un chance na Verfek pa siña un fishi. Nos ta mira atrobe cu pasobra nos no ta atende cu e manera cu ta maneha e institutonan aki, nos ta prefera di kita oportunidat di tur hende. Nos ta preferá di sera e skol. Anto awe nos ta haña nos ke kuenta presentá ku nos hóbennan no tin oportunidat. Anto kiko ta keda nan? Kaminda di e mal kaminda pasobra nan tin ku sòru pa nan ku nan famia. Dus esei ta un área ku ta p'esei skol di fishi mester bini bèk. Punto number dos, E aspekto di konstrukshon di kas, nos a bira ku ántes un hende ku kier a traha su kas ta skibi su nòmber p'e un pida tereno di erfpacht. Nos a mira ku esei tambe no ta tumando lugá mas. Nos hendenan no ta haña espasio pa e pida tereno pa nan konstruí nan kas. Nos kultura no tabata un kultura di nos tabata yega na nos kas pasobra manera bo a trese dilanti Ashley, bo amigu, bo primu ta yuda, anto yora bo ta fia netamente e kapital ku bo tin mester pa kumpra material. Awor ku nos ta forsa tur hende di bai hasi fiansanan astronómiko pa nan por kumpra un kas ku ta wòrdu traha riba un tereno hopi minimal. Hóbennan ku tin ku bin bèk, ku tin ku paga nan finansiamentu di estudio, tin ku tuma hipoteka altu, nan tin ku paga pa un outo. Nos hendenan ta biba paycheck pa paycheck. Anto kaminda nos grandinan a siña nos ku e ta por a bai otro. Nos ta kere hopi kos ku nos a bin ta hasi, nos tin ku drai nan bèk pa asina duna nos hendenan e posibilidat, uno, di hala rosea i na di dos lugá pa tin trabou pa tur hende den e komunidat aki. Sí, anto e pregunta klave awor tokante di e lei. E lei ta den modifikashon. Awor ta den modifikashon. Artíkulo 28 ta artíkulo ku tur hende ta komprondé ku no mester ta den e lei nan. Asta esnan ku a sali defendé. Mi pregunta na bo ta, si e lei no tabata kla, kon ke bisa un hende ku a saka un red flag kaminda na Hulanda, na Merka, na rònt parti di mundu, Aruba, Boneiru, Aruba entrevist'é, Hulanda entrevist'é, a sali bisa despues di komo dòkter señor Esdrat a ku su amigunan den área hurídiko yu di Kòrsou biba na Hulanda, bo ta bis'é ku e no sa lesa. Ora bo studia ta, nos ta balotá nos hendenan, dikon nos tin falta di rèspèt? Si bo ta kere bo informashon i bo splikashon ta mas mihó, kuminsá ei sin falta otro rèspèt. Pasobra finalmente e lei ta wòrdu kambiá. Ki bo punto di bista ta? Sí, manera Tico a dilanti, ami ta kere nos ta kuminsá na rèspèt, no? Nos tin ku kuminsá respetá otro, nos ta kere, lástimamente pa bisa esaki, nos ta kere pasobra nos tin un título dilanti nos nòmber, esei ta hasi nos mas hende ku otro hende, ku ta nos so ta komprondé tur kos. Mi ta kere tin ora ta grandi ta pa bo rekonosé ku bo sa Tin rason, kisas nos mester hasi e otro, nos ta para e proseso, nos ta kuminsá bèk. E no ta kita nada for bo. Al kontrario, e ta hasi bo mas grandi komo hende. Anto, no mira pasobra un hende ta hasi un krítika konstruktivo dilanti, mesora nos ta bati e kibra. Dus ami ta kere ku e no ta bai pa ki título e persona tin, nos mester kuminsá respetá hende, e solo echo ku e ta un ser humano. Ese ta mi punto di bista riba esei. No, interesante, pasobra si nos ta, si nos ta mira kon efektivo e ta ta den su komunikashon, anto Reinana, esnan ku no ta komunikando bon, loke nan mester a puntra nan mes ta dikon ami no ta komuniká asina efektivo. Foral hendenan ku no a bai elekshon, pero ta drenta di porta patras komo minister, ku ta den nos sistema demokratiko, ok. Pero señora Larmonie, bo ta kere ta importante den bosnan kaso Pa promé ku bosan bai elekshon bosan bisa tene ke esakinan ta parlamentarionan. Anto si nos bai pa Ministerio di Hustisia, Ministerio di esaki, Ministerio di esaya, esaki ta nos kandidatonan ku nos ta bai tin, ku nos ta bai tin pa profilá. Di manera ku nos sa fecha wak paso tin hende ku no ta kere den nos sistema demokratiko, no ta no ta cansa nan curpa cana bay bario bay convence ñu hende pero tur ta bay lobby ke partidonan pa hey na mi laga ami ami ta sabi laga ami bira bo consultor of bo minister kita bo punto di vista. Bon, nos awor aki ta den e proceso di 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 lista. Nos tin nos na momento ku bo ta traha bo lista bo tin bo kandidatonan ku bo ta kere ta bai parlamento i no solamente no ta solamente pa drenta parlamento nos ta nos ta wak pasobra nos ta nos a sali bisa si ta bintinuebe bo tin riba lista ta bintinuebe hende ku na nòmber di partido ke bai traha na pa bienestar di pais esei ta mester ta e punto di bista no pa mi bini djis pa mi ta parlamentario pa mi ta minister ok si bo ke ta minister Ki ta e aporte bo ta kere ku bo por duna bo pais? Pasobra e no ta bai pa e no ta bai pa abo ta den e funshon, pero ok, ora abo ta den e funshon, kiko bo ta hasi pa edifiká e pais? Ke men na final e mester ta ku bo mester sa fo'i trempan ku bo ta un sirbidó, bo ta den e e gobièrnu, anto ki maneho lo bo bai hiba. Dus awor aki pa kolmo. Na e momentonan aki Partido Nashonal ta bezig ku e nos ta bay start op e proseso di lista kaminda nos ta bay kana un proseso kompletamente distinto ku tur hende ku ke pone nan mes disponibel pa ta kandidato nos lo papia ku nan hiba kombersashon nan tin ku splika ta dikon nan ke ta riba un lista kiko ta nan aporte agregá na pais Kòrsou anto na momento ku nos tin esei nos lo wak kua ta Kua ta e áreanan ku nos a indiká kaba ku nos ke bai kubri? Anto ya kaba nos a pone den e partido tambe. Nos tin dos aña ku nos tin komishonnan ku nos a lanta ku ta trahando riba diferente área di ekspertisio. Anto e info e ta e desishon ta tambe ku mañan ku Dios ke ku nos drenta gobièrnu E gruponan di trabou ta keda in place pa keda sostené esun ku bira minister òf parlamentario na nòmber di Partido Nashonal. Dikon? Pasobra ta nan ta esunnan ku mester ta den pueblo pa sa kiko ta biba, ta nan tin tur e informashonnan. Dus nos ta hopi konsiente ku e elekshon ku ta bai bini aki nos tin den ku realmente ta sali na nòmber di e komunidat i ora nos ta skohendo nos armanan teniendo kuenta tambe ku e balansa den nos komunidat ku mester tin hende representá di tur área, di tur edat i di tur gremio. Ke nos no ta focus solamente riba título, nos ta focus riba di tur representa bo pais. Esei nos ta haciendo awor aki. Sí, pasobra mi ta haci e pregunta Nos a bira e prome partido ku nos lista. Ke si loke mi ta komprondé ta ku den boso partido hendenan ku definitivamente ta postulá nan mes komo eu werkpaardennan huntu ku e team ku ta guia esnan ku ta bai den front den parlamento pero tambe esnan ku ya kaba segun profil ku bosan ta sigui ora bosan pone bo a bisa persona X bo sta pasa e den screening kaba niun kaminda un por ta ku e no ta pasa den screening pasobra bosan hende ta di screen. Exactamente. Sí. No, mi ta siempre Nos ta pasando, nos, nos, um, Dal bai. Sorry, mi ta tende Tico awor aki. No, dal bai. Voice a bai. Sí, dal bai, Sí, dal mi ta bai. bisa nos, nos proceso ta hopi profundo, nos proceso ta hopi profundo, nos a traha un peso caminda e ta prácticamente e hende tin cu Hende tin ku bisa bo dikon e ke subi lista di PNP, kiko ta su aporte, kon e ta mira su mes, ki grado ke duna, etcetera, pasobra nos no mester mira ku bo ta subi un lista pa bo propio benefisio, pero bo ta subi un lista pasobra nos ke sirbi e komunidat. Anto si bo ta sinti ku bo no ta un sirbidó, tambe ta bon, yora bo ta laga espasio pa unu si ku ta kere ku nan t'ei pa sirbi e komunidat di Kòrsou. Nos no sta riba e ruta, nos, mi ta kere nos ta bira e prome partido ku lo presentá nos lista. Sí. Awor, Doctor Moisés Frumencio da Costa Gomez djadumingu ei a kumpli un aña mas ku el a fayesé. Masha tiki atenshon pa e parti históriko klave akinan. Den partido boso lo pone atenshon ku hende mester por komprondé na unda E persona ei kiko el a hasi, unda el a yega, kon bin kos a pega i ta konta ku e batuta i bek pa den forma segun ku oportunidat ta aparesé sigui kana e kaminda ei di fortalesé e pueblo ku edukashon. Anto siguientemente tin yunan di tera ku ta welen pa un periodo di tempu duna nan aporte pa adelanto dje generashon aki i futuro. Sí, lastimamente dor di e pandemia di covid aki nos a haña nos tabata tin ku kanselá e programa ku nos tabata tin pa dia bintidos ultimo ei pasobra nos tabata tin henter un programa prepará meskos a hasi dia nos a rekordá di nacimento di Doktor Kaminda nos a para ketu tambe na lidernan di bario lidernan di primera ora di Partido Nashonal ku a bini ta kana ku Doktor, den e trayekto di emansipashon di e komunidat aki, nos lo a sigui riba e mesun ruta ei dia 22, pero pa motibu di e toke de keda ku e distansiamentu sosial ku bo no por ta tin mas. Ku 50 hende nos haña nos ta para e proyekto, pero e intenshon si ta pa nos sigui. Banda di esei ya kaba nos a kuminsá den den partido ku e kursonan pa formashon di nos hóbennan i di nos kandidatonan. Nos a kuminsá ku e formashon polítiko ku ta terminá otro siman ku Dios ke. Anto pa despues ku e di dos e di dos ronda pasobra mirando ku nos haña asina tantu participante, pero atrobe bo tin ku tene kuenta ku e sistema di covid ku bo no por tin hopi hende huntu. Ta bin pasobra ta bon pone sa kiko doktor a nifiká. Awe bo ta mira ku nos ta papia over di nos outonomia, ma algu ku nos tabata tin tur tempu sin para ketu mira e luchanan ku a wòrdu hibá pa awe ami ku bo por ta sinta liber asina aki i kombersá i duna nos opinion ku otro. Ta p'esei hopi di nos hóbennan ku a bin e formashon polítiko ta bisa bo ku nan no tabata konosé doktor, nan no sa kiko doktor a nifiká. Kemey nan a keda asina impreshoná ku ta ta yu di tera ku konosementu pero ku un simplesa di kurason asina grandi pa traha na bienestar di e pueblo ku hendenan di primera ora ku awe ora nos ta para papia ku nos ta wak hendenan ku titulo nos tin ku bai bek den nos historia mira ta hende hombernan ku hende muhernan ku ta tin un un meta kurason pa e pais a lucha ku awe nos tin loke ku nos tin anto ku nos ta bai om kuné manera algu ku nos tabata tin semper. Anto ta p'esei nos komo Partido Nashonal ta keda uso di e e enseñansa ku nos a risibí di Dòktor Kuele 20 pa asina nos keda konsientisá nos hendenan i sigui traha den e e direkshon ku Dòktor a pone pa nos a kana, e proseso pa nos a kana pa nos a yega na nos emansipashon i kaminda nos ta awe. Tin un pregunta kinan, tin un pregunta kinan. Señor Riseño ta punta, nos sistema lo yega na fondo pa partidonan tambe ta algo ku mester ser pone bou di luz? Esta, e pais aki pa años ta rehen di financiadornan di campañanan politico, anto siguientemente pegando esey, si nos no hacié, e hulandesnan den e coho, che, oho, coho, lo hacié pa nos? Esaki ta un pregunta sumamente importante. Dikon? Bo ta mira ku pa bo bai un kampaña polítiko bo mester tin fondo. Kere nos mester hiba e dishon un momento ku gobièrnu tin ku finansiá partido polítikonan. Dikon? E ta pa e protekshon di e pais, e ta pa protekshon di e partidonan. Paso awor aki partidonan mester bai buska fondo pa hiba un kampaña ku tur e konsekuensia ke por tin. Anto eseki un realidat tambe ku nos tin ku ta bon pa duna. Kada momento e sunansia kampañanan polítiko hopi bia ke pa e partidonan ta un instrumento pa nan yega na poder. Via di e partidonan ta buska nan poder. I si nan mira ku bo no ta un partido ku ta sòru pa nan haña poder i nan no ta interesá di finansiá bo kampaña ku konsekuensia ku nos tin un pueblo ku ta kere ku bo tin ku hinka miyones den un kampaña polítiko pa bo por haña voto. Anto ta p'esei nos ta kere den fortifiká nos hendenan, forma nan pa nan por hasi uso di nan mente ku nos tur tin i por skohe entre e partidonan. Partido ki tin ku duna mi algu kambio. Anto einan nos tin ku yega. Ta p'esei nos lo kuminsá e diskushon kon gobièrnu tin ku finansiá partido polítikonan. Ya asina partido polítikonan tambe ta keda protehá ku nan por ta mas liber pa nan manehá na na bienestar dje pais. Sí, loke ta obvio ta ku den e koho e gobièrnu hulandes No a hinka esei komo un dje puntonan ku nan lo bin ku un fondo pa asina i nan nan garantisá ku bo no tin un grupo élite ku ta sigui abusá, sea ta via konsultor òf via di nan nan agenda loke mester sosodé. Awor e punto akinan, si bo ke drenta gobièrnu, kon nos a kuminsá na identifiká òf a buska e doló di pueblo? Nan mester o nan mi komplementá esaki, antes partido polítikonan no tabata bai bario. Nan tabata traha método ku awe nos ta yama método sosialista, nan ta fortifiká for di den e bario. For di bario, bo tin lider di bario, bo tin grupo di bario, bo tin trahadónan di bario, bo tin e e sostenedornan di partido di bario, anto asina nan djabou bin ariba ta pusha e partido pa bin hasi kos pa e komunidat. Ta floho e partido polítiko na bira, anto kiko Nashonal ta bin hasi den e kaso ei? Bon, ta un partido ku a lanta ku e struktura di bario, ku tabata tin lidernan den barionan ku tabata sòrg pa dje di di saliendo for di e barionan manera bo ta bisa paña sa ta e doló di den barionan pa e partido por gobernashon e por bin ku manehonan pa aliviá e dolónan di bario. Nos a mira ku a bin ku a kibra tur e struktura di barionan. Nos a mira ku a kibra e struktura di lidernan di bario pasobra ku ta duna lidernan di bario muchu poder den un partido polítiko kaminda e realidat ta mustra nos awor aki ku unu práktikamente bo no tin e struktura di bario mas pasobra ántes tabata tin hendenan den bario ku tur hende sa ku ta e persona aki ta esun ku bo ta bai serka dje ora tin un doló ora ku yo bibia mirando e parti di individualismo hopi bia bo no tine mas pero un realidat ke la mustra nos ta si ku si bo ke traha realmente na bienestar di e pueblo bo tin ku atende ku bo barionan pasobra te den e doló ta biba te den bo ta sa kiko ta pasando ta p'esei e asuntu di den temporada di kampaña e ora bo ta kore bai bario mi kere ta netamente robes hasi Mi ta kere bo mester ta den bario tur dia. Anto manera e persona ta bisa bo mester sa kiko ta e dolónan di pueblo, pa bo por sa kita doló e pueblo, uno bo mester ta biba den pueblo. Bo mester ta biba den e pueblo i ora bo ta biba den e pueblo, mester wak despues kada kuater aña pa bo por biba pa bo por sa kiko ta biba den bario. To ya kaba bo ta diariamente den bario. Anto Partido Nashonal tambe ku tabata tin e ku a wòrdu lantá i fundá ku e struktura di lidernan di bario, esei lastimamente ku nan a kibr'é atraves di años, pasobra a bin indiká ku tin ku wak pa e e lidernan di bario no tin tantu poder, a buska moda di rebibá bek e struktura, pero ya bo ta mira ku e no a kue ku e forsa ku e mester a kue. Anto e ora nos komo organisashon polítiko nos a bin ta hasiel, nos tin dianan ku mi ta sinta den kas di pueblo kaminda nos ta papia ku nan ku tin kualke problemanan ku nos ta wak ku nos por kanalisá, siña nan unda nan tin ku kana, yuda nan. I tambe nos a tin e programa di tur soto di charla tur djaweps anochi kaminda e pueblo ta haña informashon riba riba puntonan ke ta yenta deal kuné tur dia i kon e tin ku kanalisá nan. Pues mi ta kere e ta un e ta algu momento ku tin un organisashon polítiko bo meta ta bienestar di e pueblo dus un ta kada kuater aña bo ta ña bo tin ku atendé ku e pueblo pero ta konstantemente durante di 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 añas bo tin ku atendé ku e dolónan. Dus mi ta kere nos a purba modo di fortifiká bèk e parti di lidernan di bario ku ta ainda e no a kue e forsa ku nos tabatin i ku ta deseá di tin bèk atrobe. Era un pregunta doloroso. Kas di pueblo den Penstraat ta hasi falta? Bon, e cas di pueblo den Pensa lastimamente el a keda nostalgia. Ora bo lesa e buki Pa Colmo Bunita cu señora Liberia a skibi bo ta mira tur loke cu cas di pueblo den Pensa a nifica p'e comunidad. Dus e tabata ta p'esey yama cas di pueblo. E no ta yama un centro un centro politico, no, pasobra e tabata tin funcion. Anto esey nos ta busca moda di haci tambe cu e Cas di Pueblo na Winston Churchill, lastima cu e historia cu ta tin den Cas di Pueblo di Penstraat no ta den e Cas di Pueblo na Winston, pero si nos ta sigui haciendo e tareanan y e trabounan ku e Kas di Pueblo na Pensa tabata tin pa asina nos sigui yuda nos komunidat. Señora Net. Despues esaki, señora, tin un un pensador grandi mas di Nacional, defuntu Juancho Evers, ku a bisa i pronunsiá, Seis kita un ta sero. Nos a komprondé embargadura di un vishon kla asina. Mi no ta kere. Si no, nos lo no a a awe nos no ta sinta kaminda nos ta sinta aki ku un Antias kompletamente kibrá, ku kada isla riba nan mes, lubidando e echo ku na momento ku bo ta chikitu ta union ta hasi forsa. Nos a split fo'i otro, bo ta mira ku awe nos tur tin e retonan, pero pasobra atrobe nos ta kere hopi bia den e parti i lastimamente bo ta mira e tur dia, nos ta blo dividí, dividí, dividí lugá nos uni. Anto ta ora uni bo ta mas fuerte, pero nos ta kere ku nos kada un pa nos pia nos tin forsa, anto despues e realidat ta mustra nos otro. Dus el a premir'é, ta p'esei el a bis'é, no a komprondé. Awe sí nos ta mira ku ku Partido Nashonal tabata tin tabata tin, nos ta papia awe di vishonar, Partido Nashonal ta tin vishonarionan ku a hopi lo i ku a pronostiká praktikamente kiko lo a sosodé atraves di añanan. Awe ta kuné anto p'esei mi ta bisa awor atrobe ku awor aki bo ta hopi bieu. Nos ta papia, nos ta kere ku tur hende pa nan tin un konosementu, nan mester tin título. Nos historia mustra nos ku nos mihó lidernan, ku nos mihó vishonarionan ku tabata tin, tabata hendenan ku un kos, kurason pa e pais. Kaminda bo ta mira kon nan a traha ku na momento ku na momento ku tabata ta e pais tabata ta tabata subi riba e nivel polítiko pone Kòrsou riba e echelon ke mester ta ta. Anto awe bo ta mira ku nos ta maneha a base di partidonan polítiko, anto nos no ta wak e interes general di Kòrsou. Esei ta lástima. Ashley. No ta p'esei Partido Nashonal t'ei, nos t'ei, kaminda nos ta bini bèk pa subié. Señora a papia hopi kos hopi importante i interesante awe ku ta laga tur e kosnan bin fit den otro paso nos ta bolbe bai bek un tiki na kuminsamentu kaminda ku señora a bisa ku e leinan a keda krea ku e bon intenshonnan anto ku despues e tabata ta dispuesto pa sigui desaroyá. Banda djesei, nos ta mira tambe ku e hendenan ku a traha e lei tabata tin mentenan sano ku tabata ta pensando riba momentunan ku hendenan ta pensa sano i ta pensa humano. Aunke ku awor nos ta mira ku e diferensha ta ku ta kue e leinan i pa motibu ku nan no ta kompleto hinká den otro, nan por abusá i hasi mal uso di nan. Awor, mi pregunta ta pasobra nos a bai bèk, nos señora a toka e tema tambe di Kas di Pueblo, e buki, etcetera. Na skolnan sekundario na e momentunan aki, bo ta haña ku nan tin un stènsel, anto den e stènsel ei tin historianan di Brion, di Piar, di Doctor da Costa Gomez, etc. Pero asina kòrtiku chikitu ku e mucha òf e hóben ora ku e lesa e kos ei e no ta sinti niun momentu so un gana di ta meskos ku su heroenan pasobra no tin niun informashon ku ta lag'é sinti ku e ga esun ku e ta lesando di dje ki ta un heroe real. Den kaso di Doctor Mi sa ku Partido Nashonal ta karga Doktor asina haltu den tur kos ku Partido Nashonal ta hasi, no ta un bon idea pa bini ku un buki realmente di Doktor su bida awo si e ta eksistí kaba e ta skibí manera kronologikamente historia di Doktor pa asina pa e mucha por komprondé konosé su héroe, konosé un di su su lidernan ku realmente a mira pa su futuro i manera señor a bisa awor i nos ta sintá huntu awor aki ta papiando liber pasobra nos por ekspresá nos mes, otro paisnan tin hopi paisnan ku no por. No ta bon idea, por ta mi sugerensia, pero ki señor ta pensa pa bini ku un buki skibí pa mucha pa nan komprondé kon grandi doktor ta pa Kòrsou? Bon, ta opinion ku tin tin diferente buki di doktor ku ta skibí kaba ku ta duna bo un bista di foi na momento ku el a kuminsá. tur loke ku el a pasa den i tur loke ku el a logra i kon kuantu e mester a sufri tambe pa logra nan, eseinan t'ei, pero loke mi ta kere ta manera bo ta bisa Ashley, mester bai skol, mester hasié konosí bou nos e hóbennan, nos hendenan no konosé nos propio historia, anto na momento ku bo no konosé bo propio historia no, dos kos tin, Bo ta kondená pa ripití e mesun fayonan, anto bo no ta sinti e amor di patriotismo di kon bo tin ku stima bo pais. Si bo mira ku awe un hende por lanta papia bisa bo, Ai kita outonomia, kome outonomia, pasobra e no konosé historia. Mester a hasi pa awe e por tin su outonomia, ku awe e por para dilanti i papia algu Asina, pasobra nunka e no a haña e amor propio pa su pais. Bisa wak ku bai skol si. Hopi hóben ku a bini den e e kursonan ta bisa bo nunka na skol nan a tende di doktor, nunka nan no a tende di dje, nan no sa kiko el a para p'e. Ora dena nan mes a pidi pa ban bin ku un kurso aparte ta papia di doktor so, paso nan a sinti e nesesidat, nan a sinti e hamber di tin e konosementu i kiko un hende a sakrifiká pa e por a logra pa su su pais. Anto, bèrdat nos tin ku ban skol, nos historia propio mester ban skol, anto einan nos tin ku kuminsá. Kue nos muchanan for na chikitu, hinka den nan e luchanan ku tabata tin di nos propio hendenan, anto asina e mucha ta krea un amor, e ta lanta ku un ku un un rèspèt pa su pais, e ta lanta ku amor propio, anto no stòp di siña nos hóbennan na skol for chikitu historianan di otro òf ta bisa nan si e siña katibu, anto nos mester sak'é for nos mente, si no nos ta keda kolonisá. No, e ta bon pa bo sa pa na momento ku kalke krítika òf hende bisa bo ka mesora bo kabes bo ta konekt'é, bo ta bisa no, esaki sí mi no ta tuma, anto mi ta lanta para pa mi propio desaroyo i pa mi propio opinion. Dus mi ta kere nos un trae nos dilanti di ban pa ban eduká nos hóbennan e base. Hopi di nos hóbennan no tin e base. Nan ta mira algu hopi leu sin konosé historia i sin sikiera sa kiko polítika ta nifiká den nan bida diario. Ke Mandy netamente paso e hecho ta bo mic bo mic Tico bo mic bo mic Tico. Ami ta un homber di mercadeo, ami ta un homber di mercado. E buki ne hopi bia nan ta bini cu tecnica na robes. Mi ta via dje platform aki nan nos por bai te cu tres hende mas of cuater hende mas. Ban pone un dia caminda bo ta bin ke invitado nenan y nos ta bai papia unicamente riba Doctor Moises Frumencio da Costa Gomez. Den lunanan cu ta bin, den simannan cu ta bin, pasobra tin plan cu nan no ke pa nos sa mucho di nos cosnan. Anto, un historia mal skibí pa hobennan ta bira boring. Anto, e plataforma kinan, cu potret, video, cu stem, nos ke bo bai bek den bo seno, bin cu dos, tres hende pa nos pone un dia, anto nos ta ban splica ta ken ta Moises Frumencio da Costa Gomez y nos ta mester cu partidonan tambe cu ta pensa cu nan tin hendenan historico cu nan ke presenta, nos ta mester cu nan. Como ta e plan? Mi ta e tremendo nos hendenan di doctor nos ta no a mi mes cada bes cu esunnan mas grandi cu mi manera bo hay un Maria Liberia Peter bo ta hay un señora Stella Peters Quiz bo ta hay un meneer Alex Rosario ora nan conta bo historia di doctor no bo ta keda manera ok cada bes bo ta siña algo nobo cada bes cu trece algo nobo dilanti anto bo ta conecte Ku bo presente. Ke men doktor no ta algu ku a sosodé ku ta keda kologá. No, awe bo ta mira e resultado di su. Awe bo ta mira di no a respetá su trabou. Awe nos ta den sierto dilema. Nos no a kometé e fayonan ku nos a kometé atraves di tempu, sea pa motibu di di nos yam'é envidia òf pa motibu di di bo sa ora mi mi pon e palabra bo ta awe nos lo tabata mas mihó pará pero bo ta mir'é. Pues mi ta sumamente kontentu ku e proposishon. Tico mi ta bai bek ku ne awetari di reunion di partido i Señor, nos por papia un cantidad di cos sumamente importante pa su Partido Nacional. Ami casualmente ta bin di un famia, mi tata Ernesto Vos, Roberto Suriel, Papi Jezorun, tur tabanan di Public Relation ku Paul Lewenthal ku a sirbi Partido Nacional den forma di conseho con ta komuniká kada bia mas serka di ku e téknikanan nobo di dje. Ke si ta interesante un programa asina pa nos rekordá pasado pasobra nos tambe ta ei temporalmente, anto ta bon rekordá esnan ku a duna nan aporte pa nos animá e hóbennan pa mira ku si nos por kòrda riba nan p'e konan bon ku nan hasi, nan kosnan bon ku nan tin di bai hasi tambe lo drenta den historia ku logronan importante. Ke si nos ku mil amor ta bolbe via dje plataforma diferente kinana, nos pone hende fe na Hulanda tambe pa nos mira i tira lus ariba kon bin e ruta pa outonomia ku tin riba nos na independensia ku yunan di Kòrsou eduká pero ku amor i kurason pa Kòrsou kon bin e trein ei a desvia. Ashley. Sí, mientras tanto ku nos ta hasiendo e plataforma ei, mientras tanto ku nos ta kreando e konsenshi na e hendenan grandi, anto e ora ei, meskos ku señora a bisa ku tin vários buki ya skibí kaba riba bida di dòktor, pero nan ta bukinan un tiki mas grandi, un tiki mas pa adulto, mi ke rekomendá e ora ei pa krea un buki ilustrá ku bida di doktor pa skol, pa skol básiko, men di pasó ma fo'i nanan e kos ta kuminsá, kaminda nan fundeshi nos por kuminsá siña nos muchanan di doktor. Hasiel un buki ilustrá ku plachinan, ku ku un maneranan simpel i fásil pa nan por komprondé i konosé e persona i segun ku nan ta krese nan por haña otro bukinan ku ta hiba nan na otro nivel. Manera esaki, manera Tico ta mustra, Daniel masha bon mes. Anto e bukinan aki mi ke rekomendá si señora ta den gobernashon manda e bukinan aki skol básiko pa asina nos muchanan por kuminsá lanta ku nan sintimentu patriota pa nan por sa realmente ken ta nan eroenan i kiko nan tin ku para i defendé ora ku nan ta grandi. Thank you. Señora, No, no, keda ketu. trata na así, No keda ketu. Nos sa ku nos ta bon prepará ku dokumentonan. Ku nos konosé tur kos di Partido Nacional. No, no, hopi bon. Hopi bon, paso Partido Nacional. Wak, bo sa ki ta diferencia Partido Nacional for di hopi partido. Partido Nacional ta un Kiko, partido splika mi, historia. Kiko. Partido Nacional ta un partido ku ku Historianan masha profundo mes. Partido Nacional ta un partido cu a mustra bo con for di su lantamentu e ta tin un mision pa haci e pueblo, e pueblo mas humilde den comunidad, si e lanta para y respeta su mes y wak tur hende den cara ora e tin pasobra e ta mes hende cu nan. Anto el a siña for fortalece nan. Partido Nacional ta un otro un partido cu ta apela na tur gremio den e comunidad. Pasobra Partido Nacional ta un partido cu realmente ta un partido di e pueblo. Caminda e siña esun di banda riba te banda abou den cada cas di famia. El a siña nan kico ta e importancia uno di lanta para. pa bo propio destino. Dus Partido Nacional no ta un partido cu a lanta djis pa mira un politica, no. Ta PCT dor cu su dor cu su su rootsnan ta asina profundo ancra e por tei despues di 72 aña. El a mustra cu e ta un partido resiliente cu den caminda e por cay pero e ta bini bek. Dicon? Pasobra na momento cu bo hende, na momento cu bo, cu manera nan ta bisa cu bo pianan ta ancra den bida bo ta cay, si, pero bo ta bin bek. Aki ta Partido Nacional, un partido cu tin amplio experiencia gubernamental, cu no ta wor aki partido tin cu bay. mustra bo òf primintí bo kos ku bo no sa ku e por. Tabata tin mandatarionan ku a nifiká masha hopi pa e pais aki. Ta un pais ku a, ta un partido ku a forma tur su politikonan. No lubida, Partido Nashonal di Pueblo tabata forma tur e hobennan a manda nan kursonan na Venezuela unu pa siña nan kita politica y pa na momento cu nan drenta politica con nan tin cu comporta. Anto e loke cu ami ta haya bunito di Partido Nacional ta Doctor foi na su cuminsamento a bisa nos ta drenta politica pero nos tin un lema, ordo, decencia y disciplina. Awe bo ta mira cu ordo, decencia y disciplina den politica nos tin cu busque pero e ta bisa bo no. Apesar cu otronan por comporta abo semper tene na bo principionan. Anto esey ta e bunita di Partido Nacional. Ta pesey n'e momentonan aki cu pais ta pasando den momentonan sumamente dificil, bo mester di hende cu ya caba conoce arena politico por traha pasobra nan ta tin experencia na woki cu nan no conoce gobernacion, nan no sa con e ta para, awor nos ta bay dretu pasobra nos ta parcialidad. No, ta un partido cu conocemento. Anto e bunita di Partido Nacional tambe ta cu na momento cu nos tin cu halsa Corsou pone riba un pedestal mas alto, nos ta hacié. Demostr'é caba tempo cu a bin cu e che cu nos a forma e foro Hisé riba un plataforma paso pa Partido Nacional ta Corsou ta importante. Ta pesey e siti un cas cu ta habri aña den aña afo. Tin un señora ta bisa kinana, mi conoce cu mi dies ta casi tur weekend e tabata na banda abou. Ta interesante pa sa kico hende ni ta corda, pasobra ami ta corda cu mi ta trapa tambe que en paz descansa como director di oficina di turismo señor Petrus van der Veen. Anto e ta conta mi Pero bon, antes Punda Gomezplein tabata ta e caminda pa tur hende topa. Un ta tin app. Ta babo ta bay Gomezplein p'ey topa. No. Awor, doctor cu su chauffeur a pasa piki Petrus van der Veen cu ta democraat bis'é, Ban cu mi pasobra mi tin cu combersa cu bo. Petrus a bay cun'é. Doctor a pasa poco poco den hanchinan di Punda. Pero bon, un nacionalista ku demokrat sinta banda di dje, kreando impreshon manera Petro sta bula waya. Despues Petro sigui kombersá kuné, di nos ta bolbe mas un bia mas. Ta despues Petro sa bin komprondé ku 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 doktor tabata un wega formal kuné, pasobra e tabata hasi komo si fuera Awor Petro tambe a bira nacional. Ante con ta con interesante pa mira con ta hasi politica antes, anto con nos ta hasi politica awor. Porque como de que decidi, van hasi e programa y van pone fecha cu aki den van de, de careda di dia 10 nan y nan di december, busca e hende nan, nos van traha un programa cu nunca wordo traha te ainda. Busca e materialnan, potret e kono ku tin di mustra, mi ta re-edit. Mi ta hacia pa tur partido. Dame si bo otro pregunta, si doctor tabata na bida, kon el a reacciona riba partido politico ku casi nos UPG? No, mi ta kere su corazon lo a haci hopi dolor, ta kere pasobra no lubida ku doctor a muri ku hopi dolor. E trabounan ku el a el a bin ta hasi tòg na final e pueblo no a komprondé den nan totalidat. P'esei mi ta bisa doktor lo tabata hopi tristu pasobra lo e ta mira ku ya nos no a komprondé e vishon, nos no a komprondé e direkshon i nos no a komprondé e ser. Stima bo mes den prome lugar. Esei, net esei mi ke bisa. Dus ku basa ora bo. Net esei mi ke bisa, ku esei ta e, e punto ku ami semper mi ta kòrda di dje ta, ke ta bisa, No hasi ku otro lokual ku abo no ke pa otro hasi ku bo. Esei tabata su punto ku ami tin na mi kurason i semper mi ta tene dòktor den mi kurason pa e punto ei, pasobra esei mi ta keda kuné. No hasi ku otro lokual ku bo no ke pa otro hasi ku bo. Mi ta gradisí bo mashá pa e e tempu pa mi por a duna e lastu palabra ei pa mi mustra ku mi tin Mundu kontribushonnan mas. Bo ta bai laga nos. No bisa mi lastu den programa aki. Un tin Ah, no, no, no. No, ik weet niet. Bon, danki, Tico. Danki, danki. Danki pa e korekshon. Anto, esei ta skibí riba su tumba tambe, segun ku bo drenta. Danki. Segun ku bo drenta, drenta. Na, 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 na Bottelier. Na Bottelier. Na Bottelier. Pasobra tabata leuze di Hesus, no hasi ku otro loke bo no ke pa nan hasi pa bo. Anto señora chistoso ta bisa Tico bo ta pret. E por duna nos hende muhernan yong un spiral tambe pa nan no por crea. Pasobra awor aki nan e partidonan ta posicionando den den e parti bastante intimo di hende. Hulanda por momo di hacié, pero henter e poblacion a fluit nan bek. Ki bo stan punto di bista ta riba koe? Pasobra bo ta bai, bo ta bayendo kontra di un derecho fundamental di mi, e derecho di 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 disidí kiko mi ta hasi ku mi kurpa. Hamber. Ke bini, ke men unda nos ta bai. Atrobe, atrobe bo ta mira unda nos ta bai. Ta p'esei bo ta mira ku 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 ora bo tuma nota di e tipo di di ekspreshon ke por hasi, e ta hasi bo kurason tristu pasobra hende no konosé uno kiko ta e leinan fundamental di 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 hende i pa nan hende lo ta un instrumento. Sí. Apel bo bo ke kita mi propio Renchi di disidí ki mi ta hasi ku mi kurpa. Anto e kos ei no por. Anto ya No por. Asha, den den direkshonnan di di Anto p'esei mi ta bisa, e loke ku bo a kaba kuné Ashley, ami mi filosofia di bida ta no manera bo a bisa hoy no hasi ku otro loke bo no ke pa otro hasi ku bo. Anto tin bia sali fo'i bo sapatu drenta den sapatu di sinti e doló. Paso ta fácil pa mi para papia ku bo di bo mi no sa kiko nan ta nifiká. Sí, anto Hesus a mustra ku e bon kla tambe. Sí, Hesus a mustra bon kla tambe pasobra el a mustra e fariseonan den e ehèmpel ku el a duna di e bon samaritano. E fariseonan ta konosé e lei masha bon mes. Tur hòmbernan graduá den lei nan ta. Asta nan ta bai bataya ku Hesus como si fuera cu bo no ta yu Dios, etcetera, etcetera. Pero el a mustra nan ta tin un hende cu e no conoce, cu nan tabata considera como enemigo, anto accidenta. Tur a pas'é sin yud'é, sin misericordia. E homber aki a mustra misericordia, a cuida di su heridanan, a hib'é na un... Sí, ker dicir di cu... Sí, anto ke ta pasa ta e puntonan akinan ta sumamente pa nos bira manera Ash ta bisa, hende bek, hende ku ta kuida otro. Anto tin un hopi komentario, no, ora nos hasi e programa mi ta bebi mas. Tito, Tico na bosnan ora si. Mi a kòrda ki aña Partido Progresista a gana elekshon, Partido Konkitante a laga sera kranchi di awa na banda bou. Doktor a duna òrdu pa abrié mesora bek. Ke sidi hendenan ta kòrda I ta bon pa nos para ketu ariba cierto momento. Sinti no di haber cos klas maestro, sino klas di curason. Con hende tin di traha di curason cu idealnan cu no ta keda cla, podi ser den un bida, pero cu ta wordo sembra pa bira palonan, manera palo di mòster, palonan grandi pa biba miles y miles di aña. Anto, ora nos tin e tiponan di politiconan akinan, Kòrsou lo prosperá definitivamente i nos historia nos ta para riba dje, no paso ta doktor, paso tur historia importante ku nos mester sa, anto ku nos tur mester sa fe kabes. Meskos ku e venezolano konosé Simon Bolívar, meskos ku e kolombiano konosé Simon Bolívar, konosé Brion mihó ku nos, konosé Piar mihó ku nos. Ta ora pa nos para ketu, anto nos ke duna e kontribushon einan. Pasobra ta sumamente importante na e visionistanan e ka wak mas leu ku nan periodo di gobernashon, y a base di esey a puro modo di guia e pueblo akinan. Ashley. Um, señora Larmonie, mi ta di berdad mi ke gradicibo, paso awe meinta tabata un meinta ku di berdad mi ta. Mi ta hiba e dia aki atrobe den mi kurason paso ta trese memorianan, ta trese kòmbersashonnan ku tabata tin den mi kas ora ku mi welanan i mi opanan, mi tatanan tabata papia. Mi ta mi ta kòrda hopi kos ora mi tabata chikitu. Awor aki ku mi ta grandi mi ta mira kon e kosnan a kambia i mi ta mira ku bèrdat nos mester kuminsá traha pa Kòrsou bèk. E tin un herida, e ta pidiendo su yunan pa bin kura e herida i e ta yamando su yunan pa bin hasi esei. Mi ta pidi bo, señora, si ta esei ta bo intenshon, hasiel e di bèrdat di kurason pasobra Kòrsou tin mester di su yunan pa realmente hasié e Kòrsou ku semper e tabata ta i semper e lo sigui ta. Pasobra nos ta konfia ku Kòrsou di bèrdat lo bria den Karibe i mi tin sigur ku abo bo intenshonnan lo ta esei i mi ta deseá bo tur klase di éksito si bo logra. Den e kaso ku bo logra, mi ta duna bo forsa pa bo sigui bai i lo bo tin hopi hopi hende bo tras pa pa hasi e trabou manera e mester ta. Masha masha danki pa bo tempu. Anto abo wor doña Rudmila. Danki, danki pa bunita palabranan. Mi ta kere na momento ku nos a haña e yamada ku nos mester sa aporte na nos komunidat, nos a bin ta hasié, nos ta hasiel ku un kurason limpi, ku un kurason transparente, anto nos ke traha na desaroyo di e pais. Pasobra ami un kos mi ta bisa, Kòrsou ta bon, ami ta bon, mi yu i mi ñetunan tambe ta bon. Ta kere e oportunidatnan ku pais aki a duna mi, e mester por tin e espasio pa e duna esunnan ku ta bini despues di mi tambe. Ta nos tei pa traha pa nos pais, laga nos kuminsá tin un meta komun ku Kòrsou mester di su hendenan, mester trese dignidat bèk den e komunidat aki, mester trese òrdu, desensia i disiplina bèk den e komunidat aki. pa nos huntu traha na e e laga nos bisa e mihó Kòrsou manera doktor a determiné e tempu aya e Kòrsou nobo e Kòrsou nos ta den e Kòrsou nobo pero nos tin ku ban na e nobo kaminda tur e heridanan ta saná i tur yunan di tera ta na pa bienestar i adelanto di nos kada uno. Danki pa e oportunidat i nos ta ei pa sirbi. Sí, i na final di e programa ki nos ke yama tur hendenan ku a manda nan komentario, nos ta traha programa pa krea speransa, bèrdat. Anto mi ta kere fuertemente ku nos mester sa di e partidonan ken nan hendenan ta, ki nan kurason ta, ku e ta bati, ki ta e speransa ku nan ta trese. Ke si ora ami papia di prioridat, Ami ke hasi prioridat number un di un partido político ta krea speransa dor di mustra ku nan ta hendenan di kurason sinsero ku ke traha pa e pueblo aki i den e kuadro aki lo enfoká riba sierto puntonan di lansa ku ta permití nan realisá den un periodo ku ta mas largo ku kuater aña e rekuperashon di e paisnan pero ku kada stap manera e definishon di vishon ta bisa vishon ta mira padilanti mira e futuro padilanti asina kla ku for di awor aki bo ta basha tur e fundeshinan nesesario ku bo por konstruí e futuro einanan sin tin no di destruí nada òf basha nada bo anto nos ta desea bo hopi éksito bo a mira nos programa ta un programa Ku ta drenta den e dolónan, pero ku e doló di mas grandi ta nos doló di nos pueblo i nos ta desea bo hopi éksito. Ojalá Dios iluminá bo pa bo yuda kura esaki. Nos ta kaba ku un kantika di mi amigu Seth Wright. Danki, danki bro. Sí. Bueno, ratu nos ta kaba ku un kantika. Mi ta kaba ku e kantika, mi ta kaba ku dos kantika importante. Mi ta kaba ku e kantika di uh, Oswin Chimbele ku ta bisa Bida ta kòrtiku, kòrda ku bida. Ta limitativo tambe. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Keda pendiente pasobra próximamente Seth tambe nos ta bai pone modo di aye pa un programa pa nos ban den filosofia di su bida, kon e tambe wak bida. Anto no spanta, mi ta bai hinka meskos ku e programa ku nos ta ban traha huntu ku e hendenan di Partido Nacional, mi ta bai hinka den un programa ku ta basá riba den ki tempu nos ta biba i kiko e Beibel ta anunsiá nos, un programa no religioso, pero un programa spiritual ku ta alertá nos pa nos ta alerta, pasobra nos ta bibando den un tempu marká i hopi di e kosnan ku ta pasa einan no mester spanta nos, pasobra ta e forma ku finalmente Satanas lo usa pa desviá nos, kibra nos fe, di manera ku e posibilidat pa biba den resurekshon ku nos Kreador nos bai pèrdè esaki tambe. Nos ta mira bosan mañan, mañan ke nos tin atrobe Ashley? Kita mi kòrda. Mañan nos tin Yester el Ayubi. Mañan nos tin Yester el Ayubi. Bota laga mi bai te den bo WhatsApp. No, ta Yester, Yester, Yester el Ayubi, anto djabièrnè Ah, nos Yester el Ayubi, sí, korekto. Anto djabièrnè nos tin René Rosalia, anto djasabra, pero bon, nos tene grandi, ami tin 68 aña, Ashley ta kabes, kabes pa sigui mi, pero bon, Ashley ta mas yòn ku mi, Mila tambe ta mas yòn ku mi, pero nos tin No, wara, wara, Nico, wara, wara. Nos tin dea mens ku ta bai duna nos esperansa di hóbennan ku den forma positivo ta parse, ta parse yòn. I na Reino, i na Reino, den Reino Hulandes, nos yunan di tera hóben ku ta hasiendo kosnan interesante. Mi ta spera via di su kontaktonan nos lo por promové e kantidat di kosnan importante ku nos tin di mira den ku ta duna e hóbennan. Pasobra e hóbennan fásilmente ta bisa bo e kosnan ta boring. Ke si nos ta bin trese hendenan ku ta bin tene nan animá, duna nan speransa ku kada loke nan produsí tambe ta konta. Te mañan ku Dios ke, felis dia ata set right. Kòrsou ta mi pais. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, konsuelo di porta. O playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro i elevo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion di esencia i deseo, di continente pa tera, trampolin trapieza, Caminda bida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, Cordileo fo'i laman, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro. gozo, soberano inclinación y esencia y deseo. Continente paterno, trampolín abierto, camina vida larga, tanto huella. Ocho testigo de existencia peculiar, como patria emana y compone pa tanto pueblo. Solta mi país, oh país, nos país, oh país. Ok, Lashley, anto nos ta kombersá despues riba tur hende ta mira lei na papiamentu, bukinan na papiamentu, nos ta mira ku via di nos idioma materno nos por yega na kurason di nos mes hendenan. Danki, te mañana ku Dios ke. Felis dia, bendishon.